ib sim nkauj ntsaug ib vuag los dua. Qhov qub no tshuav yog koj lub suab, hu kuv lub npe kuv mloog tsis dua. Koj lub suab luag tseem nco tsis ploj. Ib sim nkauj ntsaug ib zaug los lawm, kuv nco tshaj plaws yog koj tus kheej. Lub cev ntaj ntsug zoo tau xis siab, ua neej tag no tseem nco ntsoov kiag. Koj yog tus neeg kuv tso yuam kev, txawm sib ncaim ntev tseem nco khaws tseg. Zaij ntshis lwm tsiaj nyob hauv ntsuab siab, tsis muaj piav qhia rau leej twg. Ib sim nkauj ntsaug ib zaug los dua, tso koj yuam kev plam koj mus rau luag. Los ceem nco ntsoov koj rau siab muab, lub xub ntiag puag kuv yav tag los. Nyob zoo ib tsoom kwv tij nkauj muam nraug nus nplua nuj, zoo sab tau ntsib mej txhua leej txhua tus. Kuv yuav lug tham txug cov phab ej zoo nraug nplua nuj lug yuav quas puj cas rua tim lub teb chaws Nplog, es ua ntej thaum nwg tog tsis tau yog vim li cas tag. Peb cov phab ej zoo nraug mas muaj ib txha nwg kuj lam yuav pov tseg cas rua tim Nplog xwb, nwg kuj tsis xav tog, tuaj nuav mas tsis ua li cas. Tab sis ib txha nwg yuav tau rua tim nuav nwg yeej tog cuaj laj kaum lwm los tsis tau, es yog vim li cas tag. Nyob rua tim lub teb chaws nplua nuj nwg yeej muaj hauj lwm zoo, muaj vaj muaj tsev, muaj nyaj nyob tom npej tab sis ua cas tog tsis tau. Kuv tau nug ib tug yam no puj Moob uas nyob rua lub teb chaws Nplog, nwg tau yuav ib tug hluas nraug nyob rua teb chaws Amelikas. Tus puj no no mas nwg yog ntsab nkauj na, nwg tsis yog hluas nkauj. Nwg tau yuav ib tug quas yawg, yog kwv tij nplua nuj, noob nyoog yeej luj kawg lawm hab, yeej yog lawv 50 xyoo ntawd na, nwg tus quas yawg na. Nwg tus quas yawg ntawd tau ib txoj hauj lwm zoo, ua hauj lwm zoo lawm, hab tau nyaj, muaj vaj muaj tsev, tab sis nwg tog cuaj laj kaum lwm los tsis tau nwg tus quas puj ntawm lub teb chaws Nplog moog li. Moog xam phaj zag twg los poob, moog xam phaj zag twg los poob. Muaj ib hnub kuv has tau nug tus puj Moob no has tas, yog vim li cas koj tus quas yawg lug tog koj cuaj laj kaum lwm no los xam phaj es poob xwb, yog vim li cas tag? Saib mas koj tus quas yawg yeej muaj hauj lwm zoo, muaj vaj muaj tsev, muaj nyaj nyob tom thab nab qhas, ua cas has tog tsis tau koj li? Nwg teb rua kuv has tas, tij laug, yuav ua cas tog tau na, peb twb tsis xav moog yuav cas tog tau na. No, kuv tas yog li cas koj tsis xav moog koj yuav nwg ua dlaab tsi lawm? Kuv twb tsis nyam nwg txaus, tab sis mas nyob tim no txom txom nyem ces lam tham nwg luag hnub luag nyoog es kom tau nwg cov nyaj xwb. Kuv tas yog li ntawd koj mus xam phaj no Meskas nug koj li cas? Tij laug, mus xam phaj puab nyiam nug ntau na. Puab tas koj moog Meskas, koj lub hom phaj moog Meskas koj yuav moog ua dlaab tsi no ces kuv tas kuv moog saib, lub sij hawm thaum ntawd mas yog Obama na. Kuv lub moog ces Meskas ces kuv moog saib Obama xwb no. Yog has le nuav ces poob xwb no, poob xwb. Nwg yuav moog saib Obama xwb no ces poob xwb, tsi tau lawm. Ua txug thaum kawg nwg tug quas yawg ces tsov tim Meskas lug nrug nwg nyob, nyob tim nuav, nyob moog nyob lug nyob nyob tsi tau, tug quas yawg tsov qaab tid lawm. Ua ua ces covid lug lawm ces tug quas yawg ces lug tsi tau. Ces tam sim nwg yuav quas yawg na, tab sis nwg tub muaj yam no tus thaub nplua nuj no ib tug me nyuam lawm. Ces covid txav lawm ces lug tsi tau, ces yuav quas yawg lawm na. Ces tus me nyuam naj nub tuaj yuav qhob noom ntawm kuv. Es kuv nug tus me nyuam tas koj txiv puas hu xov tooj rau koj hab, txij li thaum koj nam yuav quas yawg lawm. Nwg tseem has tas nwg txiv yeej tseem xa nyaj los rau nwg taag le. Es kuv tas koj txiv xa nyaj los koj, koj puas pub koj nam siv? Kuv nam yog tug ca xwb, kuv nam muab rau kuv yuav qhob noom xwb no na. Mas qhov no kuv coj lug thaam rau mej mloog, kuv tsis yog neeg nkawg xaiv, tab sis kuv muab coj lug thaam mej mloog. Es mej yuav tsum xaav saib tug mej yuav ntawd nwg puas xaav yuav mej tag na. Yog has tas xaav yuav mej tag no ces mej yuav tsum tau tau xwb. Yog mej muaj nyaj txaus, mej yog ib tug neeg tau hauj lwm zoo lawm. Ho yog tas mej muaj hauj lwm zoo, mej muaj vaaj muaj tsev tab sis mej lug tog tsis tau tug ntawd le, ces txhais tau tas tug ntawd tsis nyam mej na, tug ntawd tsis yuav mej, lam dag mej pob nyaj siv xwb. Ib tsoom kwv tij tug ib txug tug kawg, kuv coj lug thaam has txug peb cov ntxhais Moob Nplog uas lub sab phem lub sab lim ham los tseem muaj coob kawg, coob leej coob tus. Txij no rau tom ntej na, peb lub teb chaws ne lub teb chaws uas tseem muaj kev txom nyem ntau yam ntau tsav, xws li kev noj kev haus, kev hnav noj qab hnav zoo, yog ib lub teb chaws tseem tsis tau muaj noj muaj haus txaus. Yog li ntawd nuav tom ntej, tej zag cov hauv kev uas puab dlaag yuav quas yawg li nuav, tej zag nwg yuav kawg lawm, tab sis nwg tseem yuav muaj lwm txuj hauv kev na, nwg tseem yuav muaj lwm txuj hauv kev tseem yuav lug yam no ntxag peb cov kwv tij txhua leej txhua tug, cov nplua nuj, cov nyaj lug siv kom tsim nyog rau nwg lub cev nkauj xwb. Es yog li ntawd kuv zoo sab tau ntsib mej tug ib txug tug kawg, kuv zaj dlaab neeg no kuv coj lug thaam. Es leej twg xaav paub xaav pum tug quas puj no no ces yam no lug ntawm kuv no kuv mam coj mus saib na. Nwg lug nyob ze ze ntawm kuv no lawm, tab sis nwg yuav quas yawg los, yuav ib tug quas yawg, tug quas yawg no lug thawj tug quas puj no lawm na, lug thawj tug quas puj no lawm. Ces tug me nyuam Moob, ib tug me nyuam kav tom Moob Meskas no tseem nyob no hab no na. Txij ntawm no moog kuv yuav has rau tug kwv tij nplua nuj uas muaj lub npe hu ua Brother Ntxawg Xyooj. Zoo sab tau ntsib koj nub nua, kuv tau hnov ib tsaab xu has tas koj nam tais tau tso peb tseg lawm. Koj nam tais tau mus ntsug Vaajtswv nyob Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej lawm. Kuv ntsug koj tu sab kawg nkaus. Txuj kev tsis muaj nam tsis muaj txiv yog ib txuj kev tu sab kawg uas nyob rau lub nplaj teb no tsis muaj neeg xav tau. Tab sis peb ua neej nyob tsuas muaj nub yug lug, nub hluas, nub laug, nub tuag. Txawm tas koj nam tais tau ncaim peb lawm los koj tsis txhob tu sab tsis txhob quaj na. Yog yam li tug tsaj tug txhu los puas yog yam li paus tau na, ces kuv tug no yeej mus theej txhoj kag na. Tug kwv tij Ntxawg Xyooj na, nyob los txom nyem li kuv no ces ca kuv mus theej txhoj kag na. Kuv has tas, zoo sab tau ntsib mej, yam no tuaj saum YouTube hab na, txhob nyuaj nyuaj sab, tsis txhob xav ntau yam. Thov kom nam tij mej ntsib txuj kev noj qab nyob zoo qhov huv, kom hnub nyoog nyob ntev ntev na, kom yam no plaub hau dlawb li paug. Ua li Nyab Laj has, Nyab Laj khi tiag Nyab Laj has, haib tais nyaj nyaj na. Nyab Laj mas Nyab Laj has tas, lub sab mas Nyab Laj kom nyob ntev ntev kom tsis paub tuag tsis paub laug na, tsis paub tuag li na. Tab sis mas Nyab Laj has tsis tau lus Nplog, Nyab Laj tas, phub kheej haib caub tais nyaj nyaj. Es zoo sab tau ntsib mej tug ib txug tug kawg, nyob zoo mej na.